Bonjour, je suis Serge Collin, président de l'Union des personnels des finances en Europe. Je suis syndicaliste français et je représente ici tous les collègues membres de l'Union européenne, représentant les officiers des taxes, officiers et les customs officiers dans l'ensemble de l'Europe. Ο κύριος ονομάζεται Serge Collin, είναι ο πρόεδρος των εφοριακών της Ευρώπης, εκπροσωπεί τους εφοριακούς και τους τελωνιακούς υπαλλήλους και ήρθε εδώ να μιλήσει για τα φορολογικά θέματα. Et je suis venu ici à l'invitation de mes amis de Poidoy et notre ami Nicolas Kokopoulos, que je connais depuis longtemps, pour témoigner de notre soutien à l'administration fiscale grecque qui est aujourd'hui dans la difficulté. Και ήρθε μετά από πρόσκληση του κυρίου Μπάπη Νικολακόπουλου, ο οποίος είναι πρόεδρος των εφοριακών υπαλλήλων και επίσης θέλει να εκφράσει την υποστήριξή του στην κατάσταση της Ελλάδας αυτή την εποχή από πλευράς εφοριακών υπαλλήλων Ευρώπης. Donc je suis aussi venu pour les soutenir dans leur bataille pour défendre les moyens de lutter contre la fraude fiscale et d'abord expliquer aux autorités que le choix qui est fait de réduction des effectifs, de réduction des bureaux d'office qui permet de l'accueil du public et la réduction des salaires versés aux agents du fisc, c'est vraiment une très mauvaise politique, c'est absolument pas le bon choix et je voulais défendre le principe de voir au contraire rétablir une vraie administration fiscale moderne en Grèce. Ήρθε για να μιλήσει για την επικινδυνότητα της οικονομικής απάτης, της οικονομικής διαφθοράς και να δηλώσει και να μιλήσει για τα μέσα τα οποία πρέπει να χρησιμοποιηθούν για να αντιμετωπιστεί αυτή η οικονομική απάτη και να υπάρξει ένα αποτέλεσμα και επίσης το ότι η κυβέρνηση θα πρέπει να αναθεωρήσει τα μέτρα που έχει πάρει τα οποία δεν βοηθούν στο να αντιμετωπιστεί η κατάσταση αυτή. J'expliquais hier au secrétaire général du ministère des Finances, à la présence de mes collègues de Poidoy, qu'en France, par exemple, nous avons 120 000 agents des impôts pour faire le contrôle de l'impôt et le recouvrement de l'impôt. Χθες σε συνάντηση με τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Οικονομικών έδωσε μια εικόνα στη Γαλλία στην οποία εργάζονται 120.000 υπάρχουν 120.000 εργαζόμενοι για την συλλογή φόρων, ως εφοριακοί δηλαδή. Et nous sommes présents dans 720 offices à travers la France, plus 3000 petits bureaux de 3 personnes qui font la réception du public, le conseil et aussi forcément le contrôle de l'impôt. C'est très important de le souligner par rapport à la situation grecque sur laquelle je vais revenir. Επίσης και για τον έλεγχο, με τον έλεγχο ασχολούνται οι υπάλληλοι αυτοί και στη Γαλλία υπάρχουν 720 μεγάλες εφορίες και 3.000 μικροί σταθμοί εφοριών όπου γίνεται και έλεγχος. Et nous avons en France perdu 25 000 postes dans cette administration depuis 10 ans. Et aujourd'hui, nous voyons les dégâts et la difficulté de faire le travail pour les agents des finances en France. Donc ce qui se passe en Grèce, c'est encore beaucoup plus grave et je voudrais en dire 2 mots après. Ότι η κατάσταση στην Ελλάδα θεωρεί ότι είναι πολύ χειρότερη. Στην Γαλλία ήδη έχουν χαθεί 25.000 θέσεις εργασίας και βλέπουν τώρα πλέον τη ζημία αυτής της κατάστασης, δηλαδή της μείωσης των θέσεων εργασίας. Και στην Ελλάδα θεωρεί ότι το φαινόμενο είναι ακόμα πιο σοβαρό.
Donc je tiens quand même à souligner le fait que c'est une erreur économique, c'est une erreur sociale, c'est une erreur politique que d'amener l'administration fiscale portugaise dans cette voie des suppressions de postes, des réductions du nombre de bureaux et d'offices, parce que demain ce sera un moins bon service à l'ensemble des contribuables, à l'ensemble des citoyens grecs. Et je crois qu'aujourd'hui, les collègues sont dans une situation difficile parce qu'ils affrontent la colère des contribuables, alors que ce n'est pas de leur faute ce qui se passe aujourd'hui. Et politique. Πρόκειται για μια έλλειψη πολύ σημαντική και στον οικονομικό τομέα και στον κοινωνικό και στον πολιτικό τομέα και αυτό θα έχει αντίκτυπο στην κοινωνική ζωή και στη ζωή της κοινωνίας και θα επίσης οι εφοριακοί υπάλληλοι έχουν μεγάλο πρόβλημα, αντιμετωπίζουν μια πολύ προβληματική κατάσταση και αυτό έχει αντίκτυπο και στην εξυπηρέτηση του κοινού. Et je crois qu'aujourd'hui, il est important de dire qu'il faut, pour qu'une administration fiscale marche bien, que les budgets soient équilibrés, que les impôts rentrent dans les caisses de l'État. Pour lutter contre la fraude, il faut plus d'agents dans l'administration fiscale, il faut qu'ils soient mieux payés, mieux formés, parce que demain, il en va de l'importance de l'équilibre budgétaire pour la Grèce. Θα πρέπει να υπάρξει μια ισοσκέληση του προϋπολογισμού και δεν θα πρέπει να χάνονται τόσες θέσεις εργασίας. Θα πρέπει να υπάρχει κατάρτιση των εφοριακών υπαλλήλων καλύτερη. Θα πρέπει να γίνονται σεμινάρια ούτως ώστε να μπορούν να ανταπεξέλθουν στις μεγαλύτερες ανάγκες που έχουν δημιουργηθεί. Et je crois qu'aujourd'hui, c'est en Europe que je constate enfin la reconnaissance par l'Union européenne d'une fraude de 1000 milliards d'euros à travers l'Europe. C'est l'accumulation de chiffres de fraude dans plusieurs pays et la Grèce, comme la France, constate aujourd'hui une fraude fiscale importante et il faut qu'ensemble, avec les autres pays européens, nous puissions lutter contre cette fraude fiscale qui, quelque part, met à mal l'ensemble des équilibres budgétaires dans tous les pays. Θα πρέπει να αντιμετωπιστεί η οικονομική απάτη. Ανέρχεται στο ποσό του 1 τρισεκατομμυρίου ευρώ πανευρωπαϊκά από 27 χώρες. Και γι' αυτό θα πρέπει να υπάρχει περισσότερη επιμόρφωση στους υπαλλήλους και περισσότερες θέσεις εργασίας σε εφοριακούς υπαλλήλους. Δηλαδή να υπάρξουν προσλήψεις, ούτως ώστε να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν στην αντιμετώπιση του οικονομικού εγκλήματος. Mais sans doute que la première chose qu'il faut dire, c'est qu'aujourd'hui, s'il y a une crise importante en Europe, ce n'est pas uniquement à cause de ce qui a été annoncé comme dette publique, c'est surtout parce qu'il y a une mauvaise politique fiscale. Il faut harmoniser les politiques fiscales en Europe pour éviter justement qu'il y ait des fraudes. Et je crois qu'il faut faire attention au choix que veut faire Bruxelles aujourd'hui. Si le choix que j'ai entendu à Bruxelles récemment est d'augmenter la TVA jusqu'à 25%, je crois que ce sera encore une erreur supplémentaire dans la politique économique, parce que dans ce cas-là, les pauvres sont plus pauvres, mais les riches sont toujours plus riches. Αυτό που άκουσες στις Βρυξέλλες για την αύξηση του ΦΠΑ στο 25% θεωρεί ότι είναι κάτι εγκληματικό, ότι θα είναι ένας τρόπος ούτως ώστε οι πλούσιοι να γίνουν πιο πλούσιοι και οι φτωχοί να φτωχύνουν περισσότερο και θα πρέπει να υπάρχει μια εναρμόνιση, οικονομική εναρμόνιση, ούτως ώστε να μπορέσει να αντιμετωπιστεί η διαφθορά.